Halo semua, hari ini aku masak sayap ayam sama kentang atau suicai mankai. Nah, tampilannya seperti ini ya kalau udah mateng seperti ini. Ini tuh enak banget ya guys. Terus kentangnya empuk, nggak terlalu banyak minyak juga. Nah, untuk bahannya apa aja? Yuk kita masak. Nah, pertama-tama aku udah cuci bersih sayap ayamnya tadi, kemudian aku udah lap pakai tisu ya. Nah, ini aku pakai 3 butir kentang ya, yang udah aku rendam. Terus ada jiaojiang kayak gini. Terus ada bawang putih, nah sama bawang merah seperti itu. Nah, cara masaknya tuh gampang, kalian minyaknya itu sedikit aja ya, nggak usah banyak-banyak. Kita masukin kentang sebelum dimasak ini supaya nanti kalau udah matang kentangnya tuh lebih rasanya lebih enak gitu kan. Atau kalian juga boleh rebus kentangnya gitu ya guys, supaya nanti waktu masak atau sama kayak sayap ayamnya itu cepet mateng gitu guys. Nah seperti itu. Kalau aku digoreng tapi pakai minyaknya sedikit guys, supaya nggak terlalu berlemak gitu ya. Nah kemudian setelah kentangnya aku goreng selama 3-4 menit, intinya agak gosong-gosong dikit gitu. Jangan lupa kalian masukin kayu yang tadi ya, yang udah kita cuci bersih tadi. Nah seperti ini. Kemudian kalian kayunya itu sekitar, terserahlah sesuai selera kalian. Intinya kalau udah agak coklat-coklat itu kita masukin bawang merah sama bawang putih yang udah kita geprek tadi ya guys, seperti di video. Nah kemudian kalian gongso-gongso seperti ini. Nanti kalian tambahkan jiaojiangnya yang tadi yang udah aku sepil ya. Kalau misalnya kalian kurang paham, nanti boleh aku share bumbunya ya guys. Nah setelah itu kalian tambahkan air ya. Nah untuk jiaojiangnya aku pakai 1 sendok, atau kalian mau pakai 2 sendok juga boleh, terserah kalian. Dan ini aku nggak pakai garam karena aku udah pakai jiaojiang, jadi aku nggak kasih garam ya, takutnya keasinan. Setelah itu kalian tambahkan air secukupnya ataupun selera kalian ataupun majikan kalian masing-masing ya, seperti itu. Jangan lupa kasih gula batu, ini wajib ya. Nah sama laucao, nah ini sesuai selera kalian aja mau seberapa banyak. Kalau aku kasih 1 sendok laucao, kemudian aku kasih 1 sendok saus tiram, 1 sendok jiaojiang yang tadi ya guys, kemudian aku kasih sedikit 1/4 sendok wujuven. Kemudian karena majikanku suka lada hitam, aku tambahkan lada hitam guys, seperti ini. Dan ini aku nggak kasih garam ya, ingat jangan kasih garam. Kemudian kita kemudian kalian ungkep sekitar 12-15 menit dan koreksi rasa, siap disajikan buat majikan. Nah ini tuh rasanya enak banget dan gak berminyak, majikanku suka banget guys. Oke guys, semoga bermanfaat buat